mulai ayam turun 10 Kok mati 139. kok mati 1 lai 39 Kalau bisa nyawa jo tubuh tangan tangan lipe dia ke badan tangan lipe dia ke badan keputusan pandang dengan pada Tuhan keputusan ilmu lega pada iman. Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pengulu kita Aisyah pada tulan saudara. Assalamualaikum kepada pemuda serta pemudi. Oh sasudahnya itu kasih dan rami dan muda mata wajib diketahui. Apa-apa kerajanan dilalui bertanggung jawab dapat sekali. Oh nak jangan sampai kalian budi di tangan rami Umpama si jahil na sangi marugi cara dia seminggu bingung satali basikola tidak dengan mengaji atau wetongan jauh sekali nama minta puluh menjadi bapak bupati atau nama jadi calon menteri lanya diplomat tani obat tanam kacang jago jauh bibas yang padi jo kulit mani. Oh mami kiri tu kami nama buat kasih dah palenu nama minta duduk nama maci ada dan nama tujuan selalu nama megang ada nama maci tampu di bari tak tahu lu di jumur malah kurang tanya undang-undang datu ganti jawabnya galak jawab tu lepas tu bagala bujang limumu siang jumala bahati maku anak 9 indah bari dua ulala dengan pariwa sampai babini kepada si busuk jangan orang memandikan baru tajun awak menyuruh nak jangan para kaindu iyo para ya dan guru oh pikir banane sifatnya odelai wahai lai sahabat Allahi tolan esu udaru iyo dengarlah desamu elah dari kami
pilot ala dekadodo nyo Lokomotif semua lokomotif ala dekadodo ela delai nyok ne bella samonyok ne bella dekadodo nyo Iyo mesin adalah semua mesin ela dekadodo ela delai meti la samo meti ela dekadodo nyo bukan menteri tukang suntik ela delai kami aduh la delai bukan ela sunti ayam ela bukan sunti asu Delai bukan adalah suntik jawi ela bukan sunti kudo ela delai metri basila wade dulang di pagi hari inaku iyo seorang ala di si jojo anak seorang diseru waso delai bapak lai samo jantan itu samo tino tino iyo orang ala de balawan lana disuruh kunjung di pakuncu la di nyuari balawan pade pulu iyo gini ala di padang luar lari mangabaju itu la di layan la di kanamu Iyo layan takkan atidu iyo lagu tasaroman lagu wata asa arupu demi kanda ala masyarakat ala sidi nonton asamu iyo lagi jubu lai nyoju laga sapat ayo aduh ladela ini ala de semua ela dari kami ayo wahai badu oh ilallah Aku lagi disabung Delai antah di baju ayam mulai na seorang di si junjung seorang di saruasu Lade nabi Allah Allahu disuruh Tunjuk ayam mulai oleh sebenar pada di malam nangko dari Nabi Allah Allahu la sila walai terakhir lada ikuna amonyo Assalamualaikum purmi jadi ijo lai sinar lai paralian lai nana mulo oh mulo adnani wa laki bilang arka aduh ke malam bila de nyola bila di pagi lari nako sebagai iyo penutup silawe dulang malam nako di daerah la padang luar la lai iko la meladio adalah di surau kasih alam memang iyo lokasinya lai menjadi laki tua nyoba gala derang kayu adalah itu lai nyoba memang kalau
laka dikira Kini pabidang la pengajian la kami ratu katu karano la pengajian la sange penting la padu kita la para karo denyo diri la dalai kaji la kadi baco karano denyo kita la berdiri ka semuanya nak jangan diri la katu orang la diri puluh la jenyo kita ala denai dan ala dekan bana la saja tu lainnya tojo yola dengan bismillah dia wala la katu lain ada bila kabarakatan adik itu bahasamu samu biar orang la de mandang biar kami si pembaca inilah pengajian dari kami labado nenek sinar barian nilai nana mulu eledang alakan dana la sekarang la de jodanko wahai saudara la de ya ihwani la ilaha illallah paham hadiyati dijadikan cara mihir lailang jo bumi pemandang silari majulah di sini mali alam belai memandang diri mali diri Allah di dalam diri ado hakiki lade ado mujazi dipandang lahir lana batin lay terkasih nane dipandang lahir lana batin lay terkasih dalam nan batin rusiata simuni kalau si ari ondela di jama mandang dari nanaso kenyo barabillah simpan samunyo dengan disatukan pandang ma'anala kulima tampilanyo hilang nene mano de la tua nana la bijasano oleh pandang labua oleh di dalam bijo karena diri siapa nan punya dari mano bana assalamualaikum kamano pulo lai tampu tangkainyo Tuhan batana musim pabilo katu marusin aluma gitu el sama soalam oleh baba geruko alimba goa daman de balum baratumpo lai ado sama ton nene limbago wadanyo dambalum di tampo balum baribu balum barbapo balum la basarugo lai balum la banarako hai nur Muhammad di dalam alemunyo di situ bijo lade bulu kambanyo nilai bijo lade iona satu dari situ lade yo asalnya Bailai kalau lada iyo dipandang oleh inna la iyo baruko elai kalau ladikaku oleh inna la iyo taraso hai bagi tula iyo nyobana nilai sipan lada iyo Tuhan iyo bukanlah di luar oleh bukanlah di dalam delai bukan lada iyo baruko delai putih lada iyo hitam delai dengan lada iyo itu delai kitu lai basalah kalau la iyo dipandang oleh orang la iyo yang wahab delai pandang lada iyo tak sampai dekapado olehnya Tuhan ladi hampir lada iyo kan mati delai sasi lada iyo di jalan iyo jangan
pela da iyo barapega la sopayo la da iyo na tago belai ujul la da iyo di hada odi mano la da iyo yo ego ejo kalau le taraba Iko balum la da iyo nyo tarang ai bagi tu la da iyo jalan nyo ai kapado la nyo guru belai handa la da iyo la tanyo ai karano lenyo jalan elai banyak simpanyo iyo janjian nanti sampai belai jalan da iyo ko tibo iyo lidan lakalu ota pandai lebar kato Ngendelai mago cabela da iyo kulima lako indah la piaso lai maana la da iyo kulima lai kamano la da iyo pulanyo ai ada pun le mana lai kulima la da iyo nyo Tuhan hai lo kalau la da iyo kate hai tarham bolehnya janta lejo kalau lada iyo kabawa para kasih lada iyo nyobula Oma anna la kulima maliputi lenyo Allah maliputi lada nyobula belainya lada iyo joba dan lejo kalau lada iyo dipandang belai orang lada iyo ya bijak Belai ihla la di mato hati lenyo tampa Samparano la de nyolumpu la de lai maku la kabajaja samparan la de nyobutu la de lai mako manampa Samparano mati la mako bagara tando alamat la parahu batulah Dia ngola gontai la gontai ena yela omba Malifatul wadisi onde de wadisi la paham talata wahai saudara onde saudara le handai dan tolak Kenalah diri dan pandanglah Tuhan Jubola uji la de batu jo intan Timbanglah batu timbanglah batu le bare jo ringan Keputusan pandang dengan pada Tuhan keputusan ilmu lega pada iman iman de hati iman la de hati cara minde Tuhan itu buat kita ya itu buat kita lebih ilmu Tuhan oleh sipan la da iyo de Allah oleh batin la da iyo de Isa oleh jadilah iyo rasonyo dari soal la pengajian olah dia la dari itu ko hilal penyurutan nilai putungan la hanyo iyo apidan la pada le karate la de balipe tuli la de bajala la de kapado la na siapo alekan kita la de tanyokan Beto ombak na la pulang Aiko ombak yola pulang Hai kapado la yedela
akan karam. Begitunya pernah di dalam pengajian, dalam pengajian agama Islam. Wahai sahabatul lan saudara, soal pengajian sekian dibaca, Sekian dahulu dari kami berdua. Hai sinar lada iyo berlian oleh mulu para tamu, oleh dari lada iyo kisah. Hai bindangan lain ada kado. ala sudah mengaji, Oh sapata lada jodoh. iyo kinilah begitulah, Lada lain malah laka elonyo. baru mulai de johari, Lada barentang subuh ketibo. iyo kinilah diberi, Oh lah hiburan sama tomato. iyo sebagai kenangan, Oh sebagai lada iyo kenangan. Dari tukang lada iyo curito, Oh di padang lada iyo nyoluar. oh sekarang kini nako, Menjadi ketua di malam nangku. Memang orang kayu dan mulu-mulu. Memang Jepang ulu balik olah badu. iyo nani adalah orang oleh memang tak kamu ko. Begitulah dah iyo nyobana. Oh di hari naku, Kena di hari di lebaran. iyalah sepatal jodoh, Ya itulah hari raya korban menurut agama denyo gitu. Rio rayo haji memanglah itu mulah dia. Kita lebih tak kurang ladalai maaf lah kami pintu. Iyo maaf lah nani pinta sabale iyo juga palo. Kita diadu jure bahkan daju bernapas dakwah ladai agamu. Iyo tentulah kadibari memang kanda sabat jago. Kalau bila denyo bana kaji nakuti lah kapalo nyo. Dengan tentulah saleronyo pengajian kata rasul. Lai karanon de bapak haji basanda di tunggak tu. Dengan begitu bana memanglah sekarang nago. La dihibur la denyoju. Agak sabat jodoh. La irama la pada pasir la jobu oleh agamu. Iyo lebar lanarang jalan ladenan iyo lakasarubo. Salim ya Rabbi. Ya Rabbi, Allah Nabi ya Sayyidina. Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar lah sahabat Nabi. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad hai junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. kalaulah tidak engkau menanti. Beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat Ya Habibi. Ya Sayyidina Umar Utsman Ali. Abu Bakar lah sahabat Nabi. Siti Fatimah binti Rasuli. Nabi Muhammad lah junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli. Nabi lah Muhammad lah junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi. Ya Habibi,
beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti Berilah syafaat lada ya Habibi. Tujuh sanjungan Nabi kandalai si Bapa Haji. Memang iyo melaki tu memang lalai nambari. Dibari nyobana di malam kini panambah iman di dalam hati nada penyobini si bidodari. Iyo laki ni dan kita bari jola kulambo ikola bunyi pasian bana di dalam hati. Lai anak lai ayam turun 10 Kok mati 1, 3, 9. kok mati 1 lai 3, 9. Kalau berpisah nyawa jo tubuh Tangan rali dia ke badan, tangan rali dia ke badan. inilah jale tinggal 9. Kau mati 1 lah tinggal 8. Mati 1 tinggallah 8. Tangan rali dia ke badan, orang jadikan si kain kafan. Orang cakian si kain kapan. Kalau lah jale tinggal 8, kok mati 1 tinggal 7. Kok mati 1 tinggal 7. Orang cabiakan si kain kapan. Kau orang hantar ke dalam kubur, kau orang hantar ke dalam kubur. Inilah jale tinggalnya 7. Kok mati 1 tinggal 6. Kok mati 1 tinggallah 6. Mahir yang di dalam kubur kota beramal berkalam-kalam. Kota beramal berkalam-kalam. Kalau lah jale cindanya anak kok mati 1 Tinggallah 5. kok mati 1 tinggal 5. Di dalam kubur indah bakawan. Mungkar dan nakir dia datang batanya, hai malaikat dia datang badu. Inilah jale tinggalnya 5. Kok mati 1 lah tinggal 4. Kok mati 1 tinggallah 4. Lai mungkar dan nakir datang batanya, Hidup di dunia lai bertobat hidup. di dunia lai kosola. Kalau lah jale tinggalnya 4, kok mati 1 tinggal 3. Kok mati 1 tinggal 3. Hidup di dunia kok indah taman. Mati malam bineka dalam neraka, mati malam bineka dalam neraka. Inilah jale tinggalnya 3. Kok mati 1 lah tinggal 2. Kok mati 1 tinggallah 2. La ilaha tahan asap neraka, minta babali kaduyanako. Minta berbalik kaduyananku. Kalau lah jale tinggalnya 2, kok mati 1 tinggal 1. Kok mati 1 tinggal 1. Minta berbalik kaduyananku. Pakaki ampe badan babulu, pakaki ampe bantu cinaku. Inilah jale tinggalnya 1. Kok mati julai habis
sadonyo mati jo habis adonyo maka kinyo ampe bantu cinaku jalan maraka dalam rimbo jalan merangka ke dalam rimbo unde itu lenyo kanda ayah saratuju bundo dan kini dibari memang corak gigi duo iyo itu lada hiburan dari kami badu oleh si malah karban lah sekarang lada nyonaku iyo narilah dibari memang kanda jo selero kini bari malah kawan dia apa nama nundo iyo lah dibari bana Laisa puwe lada puwe nyo Andanan sebagai hiburan dari panjago kalmato onde matu lada mangantu enaknya lang lada buwe nyo iyo mari dituku ode tambah nyo juwo dituku lejo tambah dari kami hibadu iyo la sinar barlian iyo mulo para tamu iyo dari nelai kisau bilangan lekadu odi bari bana laisa puwe lada puwe nyo hati lainyo kawan nala di jago juwo inilah dibari memang jolagunan lamo irama memang kinal memang iko mola deo amin lainyo amboda ulu kunyola karajo tapi mentuo usah salah lada tarimo irama la dibu ela panjago jago kan mato irama pangalagal memang suku lalekatibo lejo kalau lejo dulnyo tajo jong sangkala pahamu iyo kalau la penyanyi nyo memang la si amin amu Epu ami la billa lang ala kupu marantau kata na jambi tapos babini do orang kubu Epo ami la billalang ala kupu-kupu dalam po pamilya bini dape bini sa godang kasu Epu ami la billa lang ala kupu etalam pola pamilya bini la dape bini bagi di palsu ala po ami la billalang ala kupu-kupu ada ulah pamilya bini dape bini banyak kutu ay magano la tajujo sangka bahamu magano tajujo sangka la bahamu ala po ami billalang ala kupu-kupu dalam po pamilya bini sampai kini tak laku-laku Epu ami la billa lang ala kupu etala pola pamilya bini la dape bini panu de panu ala po ami billalang ala kupu-kupu dalam po pamilya bini dape bini bantu hantu Epu ami la billa lang ala kupu ujang di maraton pagi ado udang di bali batu hey marano la tajujo sangka bahamu hey marano la tajunjung sangka abahamu ekatiko dana bapiti kaulai lagola katiko orang kayota bagigi kau agi nasi pora magano tajunjung sangka abahamu magano la tajujo sangka la bahamu Katiko adalah bapiti kau lai abang sayang Katiko adalah mancai laku adalah kau longkang ay magano la tajujo sangka bahamu magano la tajunjung sangka abahamu denani to amin amboda ulu iyo nana punyo iyo memang amin nambo memang mantap lagunyo ladio para ladanyo gigi iyo mereka gigi tigo yo irama ladanyo dangdut memang agak nalalamu Punyo lamu memang mantap jo bunyinya aduh yo memang apa lupa padaku selama engkau dirantau tunggu dirimu berbelok janjimu berliku-liku sehingga aku jemu pada dirimu aduh boyo mengapa lupa padaku selama engkau dirantau tunggu dirimu beta pakai jam di
dengan aku sendiri. Tiring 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 ting ting. Bila naminangnya ini hati merintis, aduh hati merintis, aduh hati merintis. Masih terukir namamu di tepi teluk payung. Tarana, pom. Setiap kapal yang singgah Ku harap engkau yang datang membawa datang membawa tapi kini semua harapan aku telah sirna. Selendang sutra darimu tinggal kenangan. Aduh buyung, mengapa lupa padaku? Selama engkau di rantau ku tunggu dirimu. Berliku-liku janjimu berbelok-belok engkau sehingga Aku jenuh pada dirimu. pada dirimu. Aduh buyung, mengapa lupa padaku? Selama engkau di rantau ku tunggu dirimu. Betapa kejam dirimu tinggalkan aku sendiri. Di padang luar ini hati Merintis, aduh hati merintis, aduh hati merintis. masih terlukis namamu di tepi ombilin. Tiring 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 ting ting. Setiap kapal yang singgah ku harap engkau yang datang membawa Yang datang membawa tapi kini semua harapan aku telah sirna. Selendang sutra darimu tinggal kenangan. itu irama nana lamu de nana ala de kami jobo. Inna si manis manja dengan punyo karajo. Lade kami lana badu la pandai yo la nyokulo. Karajo tapu alade nyodulang alade jogeleng alade kapalo. Eko di rantang lana mua panjang mungkin inyo bajelo jelo. Iyo elu aladi kumpala sakadar la kapagunung. Belai mari la kita kumpalai sagadang ala pondorondo. Adi ambil nyo sajo sakiro iyo kapagunung. Aduh sana di la padang luar la kami doa la de kana pulo. La ibadah dekat Tuhan batali-tali hendaknya. Leba umulai na panjang rasa kina ala muraju. Hidup dalam iyo beriman matinya na suci jo. Bagi tulah de nyoban pado malam lakini nako. Iyo le begitu benar adalah pinta le jo pinto. Ladu sana di padang luar de doa la de kandu. La ibadah le ke Tuhan bertambah-tambah la de hendaknya. La de ko ado nyone mangale la de balla bola de gallenyo. Aku aduna la pegawai na yejo golongannya. Dari eslanyo satu menjadi S3 le handaknyo. Iyo kalau bataran na bertambah yu latarannya. Eko ado otonyo duo menjadi limo la de otonyo. Aduh batarana kambiang sekali lagi lah kembalimu. Koja tua batarana iti talue iti sagadang kapalo. Aduh baladang cimangko sekadang lateng kiyoto. Eko ado bapara taruh panjabuwa taruh ngagati goheto. Aduh bapara lado merah sado lade ladonyo. Eko jatua bapara pitulo na mula sagadang pao. Mano nang marando Menape jodoh sesudah eko. Mano nagae babali mudo la de handanyo. Nganjo kalau mati manciro. Uy masuk sarugo.